Oke, malam tahun baru kita unboxing keyboard baru. Ya, ini dia. Jadi ini mechanical keyboard dari Keychron K2. Nah, jadi sebenarnya saya sih nggak begitu mengikuti ya perkembangan mechanical keyboard ini karena sering lihat di grup mechanical group keyboard Indonesia, jadi akhirnya keracunan juga nih pengen punya. Sebelumnya ada beberapa pilihan sih seperti merek-merek kayak apa ya, Leopold, habis itu apalagi macam-macam lah. Tapi entah kenapa begitu lihat si Keychron K2 gitu ya, dan yang versi 2 itu langsung kepincut, jadinya ini mau dipakai. Jadi kita buka dulu. Keychron K2 a sleek compact wireless mechanical keyboard ya. Jadi si Keychron 2 ini bisa dual mode ya. Jadi dia bisa kabel juga wireless. Ini fitur utamanya compact design. Ini nggak pakai numpad ya. Ini 70%. Kemudian dual compatibility, jadi bisa untuk Apple dan juga Windows. Kemudian dual mode tadi wireless dan wired ya, jadi bisa via Bluetooth atau pakai kabel Type C. Bisa dihubungkan sampai 3 perangkat. Di sini ada PC, tablet dan smartphone gitu ya. Dan baterai life-nya di sini diklaim bisa sampai 4 minggu gitu ya, atau 1 bulan ya. Kemudian light effect ya. Oke, langsung kita buka. Ya. Kemudian dalamnya ada seperti ini. Ya. Sini ada petunjuknya, cara penggunaan, connect Bluetooth, connect kabel. Oke, jadi ini manualnya ya, penggunaan. Oke, ini ada pelindungnya ya. Jadi di sini, wah, ini sudah menggoda ini. Oke ya, maka kemas seperti ini ya, Keychron K2. Oke, ini kemudian ada sebentar, ada manualnya lagi. Ini lebih tebal ya. Kita kesampingan dulu. Akan ada tangannya. Oke, di sini ada keyboardnya nanti dulu ya. Saya lihat ada apa jadi pakai penjualannya. Di sini ada keycaps tambahan. Ya, ada 5 ini. Ada 5. Kemudian ada pengaduk telur ini buat menarik keycapsnya ya. Terusnya kemudian ada kabel braided Type C ke USB ya. Ini ada ganjalan. Nah, itu aja. Jadi ini kita taruh samping. Kita buka keyboardnya. Ya, ini lagi-lagi ini diberi pelindung lagi ya. Seperti ini. Cut. Wow. Ini build quality-nya benar-benar solid ya. Ini udah kelihatan nih dari keynya. Ini belum disentuh saya sudah bisa membayangkan kenyamanan mengetiknya nih. Ekspektasi ya, jadi realitinya belum tentu ya. Jadi masih kita coba. Jadi kita lihat seperti ini. Kemudian ini kalau versi 2 dia agak naik gitu ya, nggak datar dia, nggak flat. Sini ada switchnya.
Sini ada Type C, ada mode Bluetooth gitu ya tadi ya. Ini ada 2 switch di sini. Kemudian, nah ini bisa dinaikin 2 level ya. Satu ini atau yang, ini tinggal pilih mana kenyamanan. Ini untuk sebuah keyboard mekanikal ini ya standar sih kayaknya beratnya ya. Tapi lumayan berat sih untuk yang 70% mungkin ya, karena ini ada, ini bukan plastik nih, bukan plastik. Oke, sekarang kita coba dengan posisi standarnya. Ini jujur aja ya, ini jadi kayak balik ngetik pakai PC jadul saya dulu. Kayak pakai keyboard IBM gitu ya, PC IBM. Ini yang brown ya, jadi memang kalau yang brown ini feel-nya memang cocok buat ngetik gitu ya. Ini sebenarnya sisi default ini udah enak nih buat ngetik ini. Tingginya saya coba pakai yang lebih tinggi gitu ya. Nah, kalau saya kan lebih cocok yang ini deh. Lebih cocok. Ya, saya suka suaranya nggak terlalu clicky, berisik gitu kayak blue atau red ya. Ini karakter brown banget, saya suka. Oh. Oke, sekarang ini dulu, nanti saya mau coba konekin ke PC buat tes-tes lagi. Yuk.